Shalom, selamat hari Minggu mari hita salhuna. Tapuji matu hatta, marede hita sian buku ende nomor 112 ayat sada sahatu tolu. Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia, natu mopalangi dohot tanoon. Amen. Mangasahon de bata sehamonanga do ulahonota, ngok maho ale parhinaloan, tarsunggul maau di buha siang ari. Pujiokku maho di tonga-tongan yang kabangso, ali Tuhan, edehonokku maho di tonga-tonga ni akamarga. Haleluya.
Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Saya lehon matuhami rohana togu nabadia pikiran na denggan dohot rohana ringgas pasauton ulaon na denggan. Saya lehon dami tuhami asasonang hami mangulu di pagasan pangodingim. Saya marsigatung tuhatam mahami maradopos saluhut musunami. Saya ramoti jala pargugui hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Patik ni debata, ima patik parjolo, sahat tu patik pasapuluhon. Patik parjolo, au do Jehovah debatam, ninna debatata, dang jadi marakup au bayanomu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu, manangahan na di Banua Gijang, dohot di Banua Tongaon, rodin di bagasan aek na ditorun ni tano, yang gotunggabe si sobaon manang sioloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goarni debata, yang go soture dalanna, ay honauhum na dosogot akan amar sineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamu mapabadiahon ari minggui, ay di naonomari maulahamu nasa siulaumu. Alayanggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah debatam doi. Dang jadi homangula anggo dinasadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isin ni hutani halak pena mangibati hutam. Adi naonomari do ditoppa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papituhoni. Di bahini do ubahen na di pasu-pasu debata Jehovah ari pada dianan nai jaladi parbadiai. Patik palimahon, ikko pasangapommu do natorasmu asa martua ho jala leleng mangolu di tano ni nanilehon ni Jehovah debatam diho. Patik paonopon, unak komamunu. Patik papituhon, unak komangalakop. Patik pawaluhon, unak ko manakko, patik pasiahon, unak ko olo makatidakon hata na sotutu maralohot donga jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni rongamu, jala dang jadi haliangan ni roham donga saripe ni dongamu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru,
manang lobuna, manang hodana, manang dia peugasan di dongamu. Buhado padok ni debata taringot tu pati nasapului ondo. Audo Jehova debatam ninna debatata. Pargogo nasohatu dosan jala parimas. Siluluho dosan ya mama tu pinoparna. Rodi sudut patoluhon, rodi sudut paupaton. Pinopar ni akan nasogoro hadiau. Alaya sidoro hakku di akan namar ribu-ribu. Akan namar holong ni roh hadiau. Naso mangalau si patiki. Ima saatna atong rak mangidogogo mahita tu debata lau mangulahon patik nai. Balgugui mahami mangulahon naho bartu romomi. Potima dosata martangi yang mahita. Ali di batanami nama rasini roha jalana badia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom. Huhilal hami rekod doa sini roham disaluhut hami halak berdosa. Alani do ubahe nahu paserep hami diri nami sadarion di jolom. Jalahu parhatopot hami. Tung na jojo dohai manibil sian akka dalam munabadia. Songon biru-biru na lilu. Sayunang pabali hami sian jolom. Alani dosa nami alai dang di halamohor roham hamatrian ya kapar dosa. Alai hamubaun ni roha do lomo ni roham asa mangulu. Sesa masaluhut hagi duhon nami dohot pangalosyan nami. Marhite-hite pangulu nami nasa sadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot asini roham di hami,
Marhite-hite panidangion dohot hagogon nito di perbadia. Asa tarapul situ tu rohanami majoho, asa patun, tigor jala daulat hami marpangalaho. Bahin hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni debata taringat tu hasesan ni dosata. Molotung adong manangis na merdosa, adong do pangodiata diamai. Ima Tuhan Yesus Kristus na tigorohai. Jala iba na pardengganan taringot tu dosata. Alain dada holan taringot tu dosata. Dohot do tu taringot bisa luhut portibion. Hasangapon madi debata na diginjang. Amen. Hatan di debata turpo epistel di mingguta sadarion imana tarsurat di Heber 10 sada ayat 8 sahatu 10 onom tajahama marsika sorin. Hinorhon ni haporsiaod do mangoloi si Abraham dung di jo bukas tutano si jalo onna bae tiatianan saud do ibana bukas soadong diboto si topotonna. Si Jacob donganna panean di baga-baga nasasadei. Ay di paima-ima do hutan na marujahan na hot na pinadean jalan na pinauli ni debata. Sinorhon ni haporsiawan do di Jakon si Sara gogong manuhon paparan maralohon tibo ni umurna. Ala haposan di rohana na marabaga-bagosa. Di baheni tubuh rosian nasasadai na umate dohonon, nasa torop ni bintang di langit, dohot nasa godang ni rihit di topi laut, naso dapot bilangan. Sian na daw na magitatap jala di hatason, na di parhatutu pengisua jala pasolat na saida di tanoon. Marhite-hite padok nasida si songoni di tariason, pajalahi do nasida di persapuluan. Ay di roha nasida tamonang ditanidokan nasidai sada do nasida mulatusi. Ay saplonom rapita. Alai dumenga do di halumuton nasida iman di banua gijangi di baheni
dang dihailahon debata nasida, naolo do ibana orang debata nasida, ainunga di Paulina sida sada huta. Ima sahatna, martua do natumangihon hata ni debata, jalan nau peopsa. Amin. Di sandok pertibion rak mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suhatu dosan na tuma palangi dohotanu au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai imana tinubuhan di si Maria naga begabea saton di perbadia andorang sohabubuhan ido tuhata na tuman na bernit di pangumuman di silatus nama tetar pajal do iban di hapenor silang na tua banotor untanum na mulak mangolu di haripato luhon nama naik ku surgo lau hundu tu siamun di debata Jehovah amanai pargogo na suhatu dosani di sima ibana mangu mihalak na mangolu dohon namate au porsea di non di parbadia jala adong sada huria na badia Huria hatopan ala Kristen akan abadia, do dihasisan di dosa, do dihatai naman do yang hakam, do dihanguluan nasora sudah, amin. Tabege makor sian punguan ina Kamis.
Patangi hom matiting na masa di huriatta. Shalom, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Titing ni huriata Minggu 10 Agustus 2025. Naparjolo, goarni Minggu. Sadarion 5 Minggu pawaluhod dong Trinitatis, dohot topik Minggu, say 00 do matani Jehovah tuaka nama kabiari ibana. Napaduahon titing namar ragam. Sada, danak na sorang. Nunga di basa-basa tuhata sada danak bawa di keluarga ni amang Hesekiel mangasi siagian inang Melisa Krisdayanti Gultom na di hari Rabu 23 Juli 2025 sian week 20 sia. Energi 24 sada pitu toluonom. Hipas dodak danaki rap dohot natorasna. Napaduahon ruas napida. Mamuka sadarion Minggu 10 Agustus 2025 nunga pidahuria keluarga Amang Rinol Parlin Parluhutan Siregar inang Tio Rasmi Simatupang sian week pitu. Energi sada pitu 5 sada pidda tuhuria HKI Kalideres. Napatuluhon pertemuan guru pangajari Natoras dohot parsiajar sidi reguler. Sadarion Minggu 10 Agustus 2025 patopaon ni huriatta do pertangyangan pamuhai tuaka parsiajar sidi reguler tahun parsiajaran 2025-2026 nadi dohotan ni sude guru pangajari Natoras dohot yanakon parsiajar sidi. Masuk pukul 10.05 30 wib maringana di gereja. Pinangido tu sude Natoras rap dohot sude yanakon nanaeng sidi reguler asa ria madohoti pertanyangani. Napaupaton pembubaran panitia pesta pembangunan peresmian kantor dohot manuhor lahan. Nah di hari Jumat tanggal 8 Agustus 2025 nunga dibubarhon uluan ni huria HKBP Tangerang Kota B panitia pembubaran panitia pesta pembangunan. Peresmian kantor dohot manuhor lahan HKBP Tangerang Kota. Sude ruas pasahaton mauliate di sude halojon ni panitia laos dipilit parhalado do koordinator lahomang koordinir sudewik papungu toto ripe di ganuk bulan tu pelunasan lahani ima sada ketua rawat Gultom 2 anggota situa Humisar Panjaitan napatuluhon anggota situa Tianur Boru Sitanggang. Nani urupan di sude bendahara kelompok dohot koordinator di Ganupwik ia laporan pertanggungjawaban keuangan panitia songonon ma sada rekapitulasi penerimaan naparjolo pemasukan saat pesta 25 Mei 2025 jumlahna 764 juta 120.500 rupiah. Napaduahon tok ripe 356 juta 605.000 rupiah. Spontanitas 196 juta 500.000. Total pemasukan 1.227 juta 225.500 rupiah. Napaduahon pengeluaran kebutuhan acara manang pesta jumlah 221 juta 140.300 rupiah. Pembayaran lahan termin sada miliar. Total pengeluaran 1.221 juta 140.300 rupiah. Napatuluhon saldo sahat tu hari Jumat tanggal 8 Agustus 2025 sebesar 65 juta 326.200 rupiah. Napalimahon pertangyangan bulanan lansia distrik. Di hari Selasa tanggal 12 Agustus 2025 patopaon di HKBP distrik 20 sada Banted do pertangyangan bulanan kategorial lansia sedistrik
Jalan Agabe Bulahan Amak di bulan Agustus, ima punguan lansia, HKBP Tangerang Kota, Maringana di gereja, jalan masuk pukul 10.00 WIB. Pinangido tu sudah ruas lansia, Asaria Madohotisa. Napaonopon perayaan peringatan proklamasi kemerdekaan RI. Ala topet di hari Minggu do ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia pa 80 tahun hinorhoni patopaon ni huria do upacara peringatan proklamasi kemerdekaan ni bangsota di hari Minggu 17 Agustus 2025 adorang so masuk permingguan pukul 8.00 WIB. Marhite na mangidehon edde Indonesia Raya na niuluhon ni Dirijen Kor amang situa Parbutian Silaban dohot hening cipta niuluhon ni Parjamita di permingguan pukul 8.00 WIB. Napapituhon konpen Pangulan Nagok Tiki. Di hari Senin tanggal 10 Agustus 2025 di HKBP persiapan resort Taman Adiasa di Patupado konpen Pangulan Nagok Tiki dohot keluarga masuk pukul 10.00 WIB. Napatuluhon koinonia manang pelayanan persekutuan. Naparjolo seksi remaja dohot Naposobulung. Di hari Sabtu tanggal 16 Agustus 2025 Maringana di gedung sekolah minggu lantai 2 di Patupado PA gabungan kategorial remaja dohot Naposobulung masuk pukul 10.00 WIB. Pinangido matu sude remaja dohot Naposobulung HKBP Tangerang Kota laho madohoti ulauni. Napaduahon seksiama. Di hari Kamis tanggal 14 Agustus 2025 pukul 10.30 WIB di Patupa Huriata do pertangyangan seksi ama Maringana di Sopo Saroha. Marhite titingon pinangido matu sude anggota punguan ama Huria ama Kantata Gloria dohot sude ama na adong di Ganup Wik asa madohoti pertanyangani. Nama kobasi liturgis ama Sian Wik 25 tangiang pangodianon ama Sian Wik 26 dohot napapungu pelean ama Sian Wik 27. Ede pujian Sian Kor ama Huria Kor ama Festival Distrik dohot ede pujian Sian Vokal Group manang trio ama Wik Walu. Jalan napatupahon konsumsi ima Sian Wik tolu Wik 14 dohot Wik 20 walu. Napaopaton diakoni manang di pelayanan kasih. Naparjolo ucapan selamat Pangulan Nagok Tiki parhalado dohot sude ruas ni Huria pasahaton. A. Selamat ulang tahun hatutubu tu 22 halak ruas ni Huriata dohot selamat ulang tahun pardongas saripiot tu 14 keluarga. Di dok hatan itu hatta saya dilehom matuho si subut roham jala pasaut nasa sakami. Pasalme bidu 20 ayat 5. B. Tu akar ruas ni Huria na tongod di bagasan parsahiton. Saya ditupak ko tuhata magogo dohot hai pasot tunasida. Di dok hatan itu hatta saya homa pamalu mau ale Jahoba asatung malum huhilala saya homa mangurupiau asatung dapotan pangurupionau ai hodo puji-pujiokku Jeremia bidu 10 ayat 14. Songonima ting-ting di mingguta sadarion dia katiting naso jinahahon nuaing tajahama di buku acara digital naung sahatu WA group Ganupik molo adong akan hurang takas di panurat tonon dohot di pajahon ni ting-tingon tapatakas matu parhalado di wiktabe manang tu sekretariat ni Huriata di tiki jam kerja saya di pasu-pasu Tuhan ma pakobasion ni Huriata jala di pasu-pasu ma nang parhalado dohot ruas laho patupahon akka ulaun na denggat di Huriata bain sangap di guarni tuhata horas. Tabegema Kor Sian Punguan Kantata Gloria.
Marende hita, sian buku ede nomor 460 ayat sada 14, huhu mata pasahat pelias sada A, sada B, doho 2. Nabi kita puji
martangi yang mahita. Mauliate ma Tuhan disombahon rohanami di bagasan opason. Asini roham pataru hami marlas ni roha manopot bagas coromon. Jala di dia pe hami boy marsaor marhite-hite parmingguan nami. Atong Tuhan naing marsaringar hatam mamakulingi hami. Ramoti ajari pargogoi mahami dinalao makangoluhoni. Marhite Yesus Kristus martangia kami Tuho. Amen. Horas madihita saluhutna. Hurian itu hatta namarpungu hita di bagas joro ni Tuhan di obason. Manang di dia pe naboy mangihuton parmingguon di bagasan tikyon. Marsaor mahita dohot hata ni debata. Na dipatupa di minggu na pawaluhon dung Trinitatis di obason. Na tersurat di Pesalmen 30 ayat 12 sahatu ayat 22. Hujaha madihita tapai hutihut ma di bagasan rohatta songonon ma di dok debata hatana. Soso marhana lopon Jahoba. Martua ma bangso na mardebatahon Jahoba, bangso na pinilitna laho ayonna. Manatap-natap do Jahoba sian banua gijang, marnida jolma manusia sudena. Manatap-natap do ibana sian ojahan ni habang sana, dopak sude pangi sini tanoon. Ibana do menjadi hon rohana sida sudena. Dia toi do sude pabahenan nasidai. Dada hinadeak ni parangan pamonakon raja. Dada jaladang dada hina timbul ni gogo paluahon nabego. Pangalet cemdo nang hoda panupahi. Jala dang hinatimbul ni gogona paluahon ibana. Idama, say 00 do mata ni Jahoba tuakana makabiari ibana. Akana makalunguton asini rohana. Asa dipalua to dinasida sian hamatean, jala di pangolu nasida di haleon. Say di halunguton rohanami do Jahoba. Ibana do panupahi dohot lobu-lobu nami. Ay mga sahon ibana marlas ni roha dohami. Marhaposan tuguarna nabadiaido hami. Say pasonggop ma asiniroham tuhami ale Jahoba. Hongbar tupak kangalutonan nami diho. Disido sahat ni turpuktai mauliate ma di tuhatta. Hurian itu hatta hamu akamanginang dohot akka remaja na posobulung dohot adok kubereng piga-piga akka sikola minggu di bagasan ombason. Hal na saling manang nasay jot-jot dibutuhkan colma di Portibion dan selalu berupa akka arta. Alai adong do na ginuaranna marhite akka perhatian. Ante. Perhatian on dada holan berpihak manang na tu sepihak. Adong do nang akka yanakon na mangalului perhatian na torasna. Idong bahen, adong do piga-piga molonya toan nang akadadanak, buasa singasing pangalahona, bodo dengan polos na mangalusi, biar mencari perhatian mama sama bapak ninna. Dakolani, na toras pe, adong do mangalului perhatiannya kaya nakon. Naido, dang say holan na nilian nai. Alai boy do nang akan atoras mangapian manang lungun rohanda molo soapala dia toy anak konna. Ido. Molo soapala disukun baritana. Atau mungkin
molo suapalaro mendulo nasida. Dungi muse adong donang perhatian na butuh misalna sian karuas marhite sian akka huriana. Aido. Olo do kadang marhite-hite sian akka na pinatupa nasida adong terlontar dang diparatehon garejai hami. Dang diparateatehon parhaladonami hami. Dang adong perhatian nion tu hami. Nah, karena dihilala molo adong nang akka perhatian nih. Molo tado nak kining anak tu natoras tu anak, bahkan ruas yang akka huria parhalado. Songonido nang masing-masing sipata akka ama nang tu ina. Edo. Allah memang macarikot. Molo tado nak kining menunjukkan satu-satu perhatian totu botoon na doahana masa di antara satu dengan yang lain. Botoon ni anak kondo apa yang butuh bagi orang tuanya. Botoon ni natoras do apa yang butuh bagi anak-anaknya. Di dia na hurang, di dia na solot, di dia na salah. Songoni muse perhatian ni ama nang tuina ate. So tungatong ahanamu ba di inatay so iboto amatay. Ahanamu ba nang dia matay so di boto inatay. Sarupa ma songoni sa torusna. Idong bahen didok di bagasan turpu tau pehamu akamanginang bahwa mereka yang berbahagia adalah hidupnya yang benar-benar takut akan Tuhan. Ada di hilala nasida, godang dapat nasida perhatian sia debata. Bahkan di dok nak kining songon tema ni minggu tahun. Sai nol do mata ni Jehovah tuaka na niasian. Molo di dok 00 hamu akamanginang selalu senantiasa tertuju. Molo di dok 00 benar-benar diperhatikan tanpa sedetik pun berpaling dari sana. Bahkan molo tadok haduk ate tak berkedip ninna. Dang olonok mata ni si jagaho. Ninna musti di pesalmen 120 sade. Ida ma. Dang olo modong. Dang olonok mata anak. Jangan kandang olonok. Bahkan berkedip sebentar pun tidak akan pernah molo didok 00 do mata ni Jehovah tu akka na niasiana. Itu na menimbulkan puji-pujian di bagasan obason. Hamuak kamanami dohot hamuak kainang maradu sudehi tanapungu di bagasan holong ni Tuhatta Yesus Kristus. Diendehon perpesal menondo. Dia begitu berbahagia memiliki Tuhan yang senantiasa memperhatikan dia. Bahkan di dok ala asini Jehovah ninda na menjadi hon sude na diibana. Tidak hanya menjadikan secara fisik di dok nak kining menjadi hon rohana sida. Dia toy sude pambahenan nasida. Di boto Tuhani. Halide benar di dok ala 00 do mata ni Jehovah tuakan na niasiana. Boto onna do hitaon dina modong, dina dungo, dina makatai, dina mardalan, las rohaku, marsa kau, aha kebutuhaku, aha nahuhatahon di rohaku, aha kebenciaku, aha sogo ni rohaku, aha cita-citaku. Tidak ada yang tersembunyi. Idokibana di bagasan tikyon, berbahagia. Alan ido di dokon, naing masude jolma, na toktong merasa berbahagia karena memiliki Allah yang senantiasa mamereng, manatap, jala, maparrohahon, sude parngulun. Bahkan perpasal memandok di bagasan tikyon, luar biasa perhatian ni Tuhani. Dan adong na mga lobi. Bahkan dibandingkan ibana, Allah
ni pertolongan na dohot ala ni pangurupyon na di do. Dang marguna hinadeyak ni parangan pamonakon raja. Itu tidak berarti ni nebana jala hinatimbul di nagogo paluahon na begu. Itu tidak bisa. Bahkan musena kining di do pangalecem do nang hoda panupahi. Menggambarkan kekuatan-kekuatan di luar Tuhan. Adong alai sementara. Jala muse merbatas do gogona, dungi muse waktu nape terbatas sian naboy patupaon nasida. Idom bain do keperpesalmen diom bason, ayang go hita molonol mata ni Jehovah tuakan nama kebiari ibana. Berarti kita tidak hanya membiarkan Tuhan yang memperhatikan kita. Dan saya Holande bata nama mereng tuhita yang terus menerus melihat langkah kaki kita. Alai hita cuek dan peduli. Idom bae mulut adok nak kining orang-orang yang menerima perhatian dakan yang memberi nina tongdo ikon dua arah. Itu tong mola sahala udah mengaleon perhatian na. HP na sahala nak peduli. Itu lo jahot disi patu padiho. Nah ini kan sama saja tidak ada gunanya. Ikon benar-benar do adong napa sahaton perhatiani, adong nama mereng, adong nama parohahon, dungi di jalo marhite muse akka hal-hal baik naung jinalona. Idong ngoli na persyai hamu kama nami do tamu kay nang do sudehi tanapungu di bagasan ombason. Mulai do nak kini nol mata ni Jehovah tuaka nama kabiari ibana kepada mereka yang takut akan Tuhan. Namar sigatung tu ibana. Namar debatahon Jehovah. Nagabe panupahi, nagabe lombu-lombu, jala sipang asahonoton di ganup jolma, gabe bocirni lasni rohana. Hurian itu hatta, turpuk tahun tongdo mangajak ngolutta songon parpesalmen di ombason. Asa toktong tahilala bahwa ngolutta di Portibion AHP nata dalani, AHP nata patupa, jala AHP nata pikiri, dakya Jehovah lepas pantauanna siak kita. Molo tabereng noeng akan nama saon di dia ngadi benjol ma CCTV kan? Edak kolan di gereja molo tabereng gudang no CCTV noeng. Aido. Bahkan di gerejaon, di alaman, di Sopo Saroha, di gedung sekolah minggu, adong do nang piga-piga titik di patupa di sini. Dakolan di tempat fasilitas umum songon di ombason. Nung ngagudang jabu nuaeng mambain CCTV di bagas na beate. Urasa palagi nang huria KBP Tangerang Kota nung ngagudang jabu na tong mar CCTV. Aido. Alani mengungkap manang na menjaga aka kemungkinan dungi muse asa boy membantu kita mamereng yang tidak bisa kita awasi 24 jam. Nang penyan adong CCTV kemungkinan doi sega. Nah itu kemungkinan doi terpasang tama-tama di si HP dang bobi berfungsi. Edo. Jala olo do si patai terpasang tama-tama di si hola pa biar hon kan. Sa songon na di bereng adong CCTV di si. HP darong be fungsi ni. Namate. Nah edo. Alai torop do halak takut dinalau mamereng manang mangulahon na sodenggan apalagi ada rekamannya. Anggo saumon ngatar dapo indah kan. Saru pada songo tur-turian di panakoi. Aido. Dia nama jambret ibana, dungi gudang dibuat di bana. Nah, HP itu ribereng mana mak kiri kanan, dibereng mana tuh gijang ngadong CCTV. Lah dibolok koma na tinakkonai. Nah itu yang terlihat.
HP mulai doko nak kiningan keamanan, melihat, menyelidiki, mengamati yang tidak sanggup untuk kita amati. Ipi adong do kekurangan nak. Adong do nang akahal na boy membeni sega atau membuat itu tidak berfungsi. Alani ido mulai do nak kining mengamati kita lobi sianido tu hatta mamereng jala 00 matana tuhita. Ayang go CCTV palingkan natarida secara fisikondo. Aleng go tuhateinin na sampai ke dalam hati kita. Idong bay naking di khotbah ni sekolah minggu di sada Samuel bindu saplonomi di do. Samuel unang holan bereng rupa perduru nina. Manusia bisa hanya melihat rupa, tapi Tuhan melihat hati. Diboto Tuhanido na derohatta. Diboto Tuhanido nang pehita hudul di son nuaeng au hita hamuak kamanginang diboto do tu dia rohatta. Ngido. Diboto do adong do sipata fisiknya di sana, pikirannya kemana-mana. Ay boy doi nang akabadan di sihi mangaranap do adang mamamikiri ulon na adang mamamikiri ano kami habis sianon arisan na mahami ano kami sianon habison adong depe pertanyaan nami habis sianon adong depe ulon nami karena apa banyak sekali di kepala kita ini godang akan naing siulota jala godang akka namambay kita humasusa godang namambay kita dang tenang. Idong bahin molo sota hilala de batama mereng golutta mengamati kita jala rope hita tu bagas joro tidak menyerahkan semua kepadanya. Porsea do hita mulak kita sian bagas joroi tetap do humasusa ngolutta. Tetap akan galesa. Kalau kita merasa bahwa semuanya biasa-biasa saja. Sarupa do, boban nahubon natuari pedang adong naboy pasiduk ko ni. Nahu pikir sonari pe tidak ada yang bisa mengatasi itu. Naido, jala au dang adong nawa parateateho nau. Dang adong naboy mamereng au. Hape nak kining dia dehon punguan ina kamis duate. Basado Tuhani dingoluki. Edo. Nang pero galumbang, nang pero haba-haba. Alai diramoti Tuhani dengan satu kata basado Tuhani dingoluki. Ido benda diramoti, didongani, manalpuhon akan naborati alai baha. Diboto idok nakikan tidak akan memberikan cobaan melebihi kekuatanku. Dingot tamu di petahiyate teks anak kiningan. Lu sedang diingo bihata-hatana. Ala memang diboto do, cobaan apa yang menimpa saya seberat apapun. Dia tanibana do, jala diboto kemampuata. Ido. Ale do busianak kining korpungon amakan tatate. Yohanes 14 ayat onomi. Au do dalani hanguluan ninna. Dangadong nasaha tuamai ia somarhite au. Jala naing toktong pasahat tontu tangan ni debata disude akan natadalani karena dia adalah kehidupan kita jala ibanado hanguluata alanido diboto do hamu kamanginang ahala sirohatan wae ahana naing sipatu pauta dibaini do molo diboto Tuhan ido karena dia selalu melihat kepada kita pos dorohatta tu dia pehita mangalaka berengonna. Ahape na adong bergolak di rohatta dia mengetahuinya. Jala odo mambai kita naing tetap mempercayakan kehidupan kita juga masa depan kita kepadanya. Ala ibana do idok nak kining na manopahita, manoparohatta, napasauton baga-bagana jala tajalo di bagasan haporsyang.
Song nepistel tanak kining ani. Molorope nang debata mandapoton si Abraham. Depistel ta ale ala ni haporsyaon na dia meyakini bahwa apa yang Tuhan janjikan akan diwujudkannya ala diboto do saluhut natakas di bagasan par ngoluta. Di beni do hamua kamanami do hamua kainang naing songon par pesal menon rap dohot tita mangendehon dohot makatindakon bahwa memang akajol mana martua do hita alamar debatahon Jahoba tuhatai jala nasai toktong mangasihi hita dakolang mangasihi memperhatikan langkah demi langkah kehidupanku. Baik kok kita makan diperhatikan dengan seksama oleh Tuhan semesta alam. Ayo harus diperhatikan misalnya akka pejabat manang akka pimpinat tahita ngalat siar roha. Apalagi ini diperhatikan oleh Tuhan sang pencipta kita. Debata nama ngaramoti hita jala nasai toktong 00 matana tuaka nama kabiari ibana. Di bawah ini naing pos rohat tamandalani ngoluon. Allah tidak sekejap pun Tuhan meninggalkan kita. Sarihoron na nariko di hita. Dakulan ngolu pardagingon. Alay di do nak kiningan. Asini roha saleleng-leleng na tuaka na makalunguton ibana. Tahalunguton ibana tajalo jala taha posi Tuhan yang menatap dan menyertai kita, yang tidak pernah tertidur dan tetap melihat kepada kita tanpa berkedip dan terus menerus membawa kita kepada apa yang perlu. Asa saya toktong do tita do parpesal menon mangendehon ibana disude akka denggani basana. Tuhat tama mamaso masuhita. Amin. Martangiang mahita. Puji-pujian somba mauliate di pasahat rohanami tuho Tuhan. Ala denggani basam napapocon rohanami. Hodo debatan nama nop pahami. Debatan nama parateatehon ngulunami. Bahkan naso hea manadikon hami. Dangadok kami naluput sian pamerengam mo Tuhan. Jala totop doho manatap dopa ngulunami. Ale Tuhan ajari mahami. Asa toktong di bagasan pakalunguton di asini roham. Marsigatung tuho jala papocon rohanami naso adong saotik pe ngolunami naluput sian pamerengan. Moleate Tuhan pasu-pasu sudah ruas ni huriam. Dinanaong manangihon baritam nauliih. Pasu-pasu akka sude di ulaw ni ruas ni huriami. Pasu-pasu akka sian danak saha tuna tua-tua. Sian wiksada saha tutolu puluwalu dohot jayanti Tuhan. Marpos ni roha hami di pandongan yon. Pasu-pasu akka ruas ni huriam na marsahit. Secara khusus na adong ditikting di ombason 10 onom halak. Alay Tuhan. Adong do karuas ni huriam na marsahit. Di bagas, di rumah sakit. Bahkan naikon mandalani pengobatan. Bahkan Tuhan, ada undang kasahit namin na hubuh kami tu bagas joroon. Asa anggiat mulak kami si anon. Marulupulop kami, marlas ni roha, ala panatapmu di bagasan ngulu nami. Pasu-pasu ma akan namarsak, apuli akan nagale. Tabaylas ni roha, secara khusus di ruas ni huriam, nasia 12 halak namar ulang tahun hatutubu. Tabay na sidang murnagajak hakipason dohot las ni roha. Biar mida Jahoba. Jala sa plopat kakak namar ulang tahun perkawinan. Anggiat manasida Tuhan di bagasan hasadaon. Las ni roha saling mangalehon ng akan na dumenggan. Pabuwa na di asii jala na tinggal di bagasan hoham. Pasu-pasu program ni huriam. Baik huriam, resort, bahkan tingkat distrik naning dipatupa di huriam HKBP Tangerang Kotaon. Asi maroham Tuhan. Nang dianakon na baru sorang pe. Homa mamasu-masu. Nang diaka ale Tuhan ruas ni huriam. Napinda siyan HKBP Tangerang Kotaon.
Anggiat mana sida gabe ruas na toktong lam ringgas di huria na baru. Suang songoni Tuhan nang disudena aka program niaka parguru malua na naing dimulai. Dohot diaka kegiatan-kegiatan niaka sude seksi. Anggiat mahona manorangi tiur dengan mardalan ditupak asi dohot holong ni rohami. Atau ngaliamang pardenggan basa, pasu-pasu mangulu nami, ngolu na toktong marsigatung tu asi dohot holong ni roham, jala takas do di botoho ise hami, hadirion nami, jala narikot di hami. Alani hupas hatami ma daging todi pikiran nami homa mangarajai. Asima roham di hami Tuhan, marite Yesus Kristus, martangia kami Tuhan. Amin. Hurian itu hatta marede mahita huta pasahat ma pelean pembangunan marhite amplop na ngadong dihita tataruhon matujolo hu meta marede sian nomor 120 lalu.
Batang yakon ma peleata tua dopan ni debata. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masyan na nilehon mi tuhami pelian nami tuho, sa ijalo may gabe uap na hucus di jolom. Paso-paso may jalaramoti, asa huparhasya kami pelianon, patimbulhon harajaon mo dito nga to nga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim, asalam hutanda hami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam gir-gir hami mandok mauliate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nami na di Banua Gijang say pinarbadia magawarmo, say Roma harajaonmo, say South Malomoni roham di Banua tongahon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hita. Disondakon Tuhan de batama buhina tuhita jala asi marohana midahita. Didopakon Tuhan de batama buhina tuhita jala di pasaurohon madamena tuton ditabe. Amen.